Usta sınıfta bir gün mükemmel iş var ya. Mükemmel bir iş var ya. Assalamu qalay. Türkiye ver canım. Biz sayı verecek gideniyor. İyi verecek av oluyor da. Yani internetler zayıflık ediyor ha. Şurada ama bir an. Bir yerde şehirde iş verse de olacak oğlum. Şehirde iş veren yok. Bence deyip. Şehirde iş verden bir iş edeceğim. adamlar helak eder inşallah. Ha, irekiller ya men helak oldu diyor. Riyad'da müttak gerek. Dizadimden fotoğrafı fotoğrafı ha. O peçeler var. Tarihe kantarda. Ama her kaç yaşlar. Tarihe kantarda. Vakti ötendi. Biskari dersinde bağya yok, on bilen yok. Mehmet. Tarihe kantarda vakti ötendi. Biskar'da şu derdi olmasa. Öldürüyoruz orada. Hem Biskar'ın asasiyeti başladı. İyi işimiz oldu ne? Sinan işimiz oldu. Allah'ım ağa. Ne yapıyordun? Video çekeceğim. Gittiniz. Bana bana. İşte
Evet Şükrü. Çöpüyle yapar o ettir bunu. Dereçeler ne ağaç etti? Dereçeler ağaç Olmadı o. Onu sağa yaksın. Ha? Ova. Sen ne demek korkadın? Ha. Kaç öyle? Kaç adamın yolda koy. Koy. Hay. Aba diyorum lan aban karama sana şu billa. Babam bana. Ey ondan şu billa ne ver? Bilmem diyorum. Ha? Elimde oldu var. Ha va. Aba ne yaman ya soruyor ola adamlar. Kamerama oğlum vatan yanlarında. Tanıyorum da. Var ulan. Ha? Bana vardı. Zaten yarın. Getirler de oğlum hani yürüyüvermene. Getirgen rahla çalverin yok. Adama kulağım mı ucuyla yıkımaya gittik. Dillengil kulağım okuyayım ya. Aylaş oradan öyle filmi. Kulağım durun mu filmi? Sen de var, sen ötmeden. Neler var sana? Kime? Kut sen şu billa. Bu yemedim de Kaç. Kaç kaç. Kaç sene?
Bir takkar bile olmadı ha. Ha? Ay şöyle derler.